ทรงปั่นจักรยาน พระราชินีก็ทรงเรือใบ ทรงกีฬาไอซ์ฮอกกี้ด้วยค่ะ หนูเห็นแล้วทำให้หนูตั้งใจที่จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ พระองค์ยิ่งทรงนำทัพนักกีฬาไทยเราไปแข่งขันกีฬาในระดับสากล หลายชนิดกีฬา ทั้งกีฬาขี่ม้า กีฬาแบดมินตัน ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆ ให้กับเด็กและเยาวชนค่ะ พระองค์เป็นเหมือนแสงนำใจไทยทั้งชาติ มาเต๊อะเจ้า มาร่วมกันออกกำลังกายง่ายๆ ด้วยการเดิน วิ่ง ปั่น ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อม ป้องกันการเป็นอัมพาตได้เน่อเจ้า สถาบันพระมหากษัตริย์ ศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ คุณนาย คุณนาย มะขินว่าข้างบ้านเราอ่ะมีอะไรแปลกๆนะคะ แปลกยังไงไหนเล่าสิมะขิน ก็มะขินเห็นว่ามีคนแปลกหน้าเข้าออกบ้านนั้นบ่อยๆ มีทั้งผู้ชาย มีทั้งผู้หญิง บางทีที่มะขินเห็นอ่ะ ก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะคุณนาย แต่ดูๆแล้วคนพวกนั้นอ่ะเหมือนไม่ค่อยมีความสุข เหมือนถูกบังคับยังไงก็ไม่รู้ค่ะ มะขินก็เลยคิดว่ามันแปลกๆนะคะคุณนาย ไม่ได้การละ จะเป็นพวกค้ามนุษย์หรือเปล่าก็ไม่รู้ คงต้องแจ้งสายด่วน DSI 1202 ให้มาตรวจสอบซะแล้ว ขอบใจนะมะขินที่ไม่ปล่อยผ่านเรื่องน่าสงสัยแบบนี้ คุณผู้ฟังเองก็เช่นกันนะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันการค้ามนุษย์ แจ้งเบาะแสได้ที่ ศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ กรมสอบสวนคดีพิเศษ สายด่วน 1202 Together We Can หยุดค้าคน โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ เนี่ยปี้ ป้าจันข้างบ้านนะ อยู่ดีๆ เข้าโฮงยา ฮ้อง 1669 ไปปู๊นละ โอ้ เปิ้นเป๋นอะหยังนักก่อ เห็นหลานเปิ้นบอกว่า ป้าแกเป๋นความดันโลหิต น้ำตาลตก วันนั้นยังหันไปบกหญ้าอยู่เลย ก็นะว่าป้าจันเป๋นอะหยังบ่ชอบไปหาหมอ นั้นนะปี้ อย่างน้องนะบ่เกยไปตรวจเช็คสุขภาพเลย เริ่มกั๋วแล้วว่าจะเป๋นโรคอะหยังก่อ ใจ๋เย็นๆ ปี้ว่าตางตี้ดีเฮาต้องไปตรวจสุขภาพ เปิ้นมีโปรแกรมนัดตรวจกู้ปี๋ ไปตรวจ จะได้ฮู้ว่าเฮามีความเสี่ยงเป๋นโรคอะหยังพ่อง ฮู้ก่อนจะได้เตรียมตั๋วก่อน ฮักษาก่อน บ่ต้องมานั่งกังวล อันเดียวเฮานัดกั๋นไปตรวจสุขภาพตี้โฮงยา ครบปี๋พอดีแล้วเนี่ย เจ้าปี้ ป่ะป่ะ วันพูกเฮานัดกั๋นไปเลยเนาะ จะไปลืมเน่อ ตรวจสุขภาพประจำปี สิ่งดีที่ควรทำ รู้ก่อน เตรียมตัวก่อน เพื่อเข้าสู่ช่วงสูงวัยอย่างมีคุณภาพ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ หน้าฝนทีไรแถวบ้านหนูดินถล่มทุกปี คุณครูมีวิธีเตรียมพร้อมรับมือเมื่อเกิดดินถล่ม บอกให้หนูรู้ได้ไหมคะ ได้สิครับนักเรียน ดินถล่มเป็นภัยธรรมชาติที่มักเกิดคู่กับน้ำป่าไหลหลาก ถ้าเกิดฝนตกหนักนานกว่า 6 ชั่วโมง น้ำในแม่น้ำและลำห้วยจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว น้ำจะมีสีขุ่นมากกว่าปกติ ดังนั้นเราต้องสังเกตความผิดปกติ หมั่นติดตามข้อมูลสภาพอากาศและประกาศเตือนภัย สำรวจสภาพความเสี่ยงของพื้นที่ วางแผนและศึกษาทางหนีภัย เอะ แล้วถ้าเกิดดินถล่มขึ้นจริงๆ เราต้องทำยังไงบ้างคะคุณครู ถ้าเกิดดินถล่ม เราก็ต้องรีบอพยพไปตามเส้นทางที่ปลอดภัย ให้ห่างจากแนวการไหลของดิน 2 ถึง 5 กิโลเมตรนะครับ อย่าอยู่ใกล้ลำน้ำ เพราะอาจได้รับอันตรายจากหิน หรือต้นไม้ที่ไหลมาตามน้ำ เลี่ยงการใช้เส้นทางที่เกิดดินถล่ม หรือกระแสน้ำไหลเชี่ยว หากพลัดตกน้ำ ให้หาต้นไม้ใหญ่ยึดเกาะ และปีนให้พ้นน้ำ ห้ามว่ายน้ำหนีเด็ดขาด เพราะร่างกายอาจกระแทกกับหิน หรือซากต้นไม้นะครับนักเรียน เข้าใจแล้วค่ะคุณครู หนูจะจดจำที่ครูสอน เมื่อภัยมาถึง หนูจะได้ปลอดภัยค่ะ รู้ไว้ก่อนภัยมาถึง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ Tsawrpaq maqsiq tsawqcaq lof-aer naq-iq beu. Sanqma ngeur nar maqsiq khof laer byaq-iq beu. Khoernmr maqsiq laf-eu tsawr laer maqjawr le nga jer. Maqsiq laf-eu bawrtsanq saqlanq maqdov-aq nga jer. Khoernmr maqsiq khof miqsur tsawrzaq nga jer. Maqsiq laf nar beumiq aqcawq zaq nga jer. Khoernmr siq laf yawqha tsawrmyanr, siq laf ngeur nar nya, yawqha tsawrhaq myanr, gaq-eu yuifnyir nya-iq, ghoer-eu tsawrcawq myanr, uqle yuifnyir dur myanr-iq, mawrle tsawrcawq lof-aer, aqdui zaqnyiq jirpov maqdzanr le-a, smrmuiq yoernya laer birdmr maqtaf-aer, zaqnyiq tsawrjawr le, aqdui guiqlanq huiq mir-aer, iqnan yamawr jawr nae dawq ngaeq tsawrtaf ma. Uqduq tanqma yuifnyir-or, guiqlanq huiqma lavdzaq ma. Yawmuiq jawrshar dov nya lar laer ngar dawqcawq puq-eu ma. Aqyawf armuiq heugar dawqmaeq jeq, danqjaq gaq ngae tsawrhaq maqmawr haw-a. Tserganr kar gar jawr-eu tsawq-or, yawmuiq jawrshar dov nya lor. Tserlawr par gar jawr-eu yawnyir-or, tiqpaeq aqnmr tiqdeuq-a jale. Aqkar tserkar tiqkar ma. Uqbya uqlor beugar khawf tiqpyar ya te. Maernmr dzoerle sawq-eu nga. Nawqmuiq nawqsiq nawr bae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr, yawmuiq jawrshar dov yawf-aer-eu ma. Dzeur dzeur dzawr manrpov byanlaer, maqyeuq tsaeq muiq tiqpyar ya te. Aqkar dzawr-eu aqkar zaqkawv, tiqpyar aqnmr tiqdeuq-a dzaq ma. Uqduq tanqma yuifnyir-or, guiqlanq huiqma lavdzaq ma. Yawmuiq jawrshar dov nya lar laer ngar dawqcawq puq-eu ma. Aqyawf armuiq heugar dawqmaeq jeq, danqjaq gaq ngae tsawrhaq maqmawr haw-a. Tserganr kar gar jawr-eu tsawq-or, yawmuiq jawrshar dov nya lor. Tserlawr par gar jawr-eu yawnyir-or, tiqpaeq aqnmr tiqdeuq-a jale. Aqkar tserkar tiqkar ma. Uqbya uqlor beugar khawf tiqpyar ya de. Maernmr dzoerle sawq-eu nga. Nawqmuiq nawqzeq nawr bae, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr, yawmuiq jawrshar dov yawf-aer-eu ma. Jeuqghoer dzeur zawr manqpov byanlaer, maqyeuq dzaeq muiq tiq pyar ya de. Aqkar dzawr-eu aqkar zaqkawv, tiqpyaq nmr tiqdeuq-aq dzaq ma. Uqsawq paw uqduq tanq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf naeq-aer-euq aqyuif nyir-eu de, nymrshawq nar khawfni jawrnan jeur-euq tiqnan lawr aqyuif nyir-awq. Ardanq baedar-eu nan heudawq lafkhoer, yawqha-euq myawf yawqha-euq lawr gar yamr dav sar dav-eu aqyuif nyir-awr, nymrshawq-eu garduq nar khawfni วันจันทร์ ngae nan keuvlar maeq de aqyuif nyir-eu de, tiqkhawv lof-aer-euq jawrdav ma aqyuif nyir-a lawr. Nymr heugar heu yamq lawr naqli 8 laf taf 13, 14 peu keuvlar-euq ngar lawr aqyuif nyir-awq. Yawmyaf ghaq khawfni yawqha-euq gar yawqha-euq myawf yamr dawq ir-euq dur aqyuif nyir-a lawr. Yawqghaq navluf-aer-euq ghaq bif mar de aqyuif nyir-eu de tiqyaq nar lawr. Heugar heu yamq lafkhoer khawf dzaqdzaq-aer-eu narhaq narhaq-aer khawfni jawr-eu dur aqyuif nyir-a lawr. Aqjeq nae yadzaq yadawr-eu khawfni dzaqkuir dawrkuir de aqyuif nyir-awr. Iqnan hawr nae aqkar nuisawq lawr heu nyiq nan aryamq lafkhoer nar, aqhoq lawr aqhoq arpoq mawrdo aqyawf ghawq naqnaq ngaq de aqyuif nyir-eu de. Teumirnae iqnan hawr nae aqkar nuisawq uqsawq pav nyiq nan luf lafkhoer nar, ngaq naeq-aer aryoq ceuq muiqnaeq-aer-euq tiqkhawv lof-aer laer-euq jawrdav mar de aqyuif nyir-eu de. Aqyuif nyir-aer cantae nae narhaq nya mae aqyuif nyir-a lawr. Mawrkawr pavnae narhaq-eu maqaer, Facebook hawr pavnae-euq narhaq-eu maqaer de aqyuif nyir-eu de. Teu ngaq naeq-aer tanqjoer nar ma nar, teu jawrnan jeur-euq smq nan oeq nan ngaq nan lawr วันพุธ วันพฤหัส hawr nae วันศุกร์ ngaq nan ngaq-euq mawrdo laer par naq-iq aqyuif nyir-eu. Teumirnae iqnan nuisawq nar khawfni ngaq naeq-aer tiqkhawv lof tanqjoer paeqyar paeqsaq-aer ba, วันศุกร์ ngae keuvni nar, aqhoq arpoq naeq-aer laer-euq par tanqjoer nya mae de aqyuif nyir-eu de. Mirnae heu nar khawfni maqkeuv lar minav-euq aqyuif nyir-anr lawr teu jagaq aer gaq naeq-aer nae bisiq bigaq ler aqyuif nyir tiq ghaq nar lawr teu nae dawqdzaq tsaf-eu loq mir-a ler laer lawr aqyuif nyir-awq. Nar khawfni iqnan hawr nae aqkar nuisawq-eu garduq lawr ngaq-euq Facebook pavnae lor, ngaq-euq naqgaq haw pav lor laer-euq tsaf-anr le nya mae aqyuif nyir-a. Hawr nae วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ ngae nan nar khawfni aqhoq jawrpaw laer-euq tsaf-anr le nya mae de aqyuif nyir-eu de. Ngaq-euq mawrdo-aq วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ ngae nan nar khawfni ba danrtav hawpav ghofdav ler le aqyuif nyir-a lawr. Teumirnae heugar myawq mr uqduq-anr maqya jawr nga de. Aerkhawfni aqyuif nyir tiq ghaq nar lawr-ar laer-euq Tser maqmeuq-anr ya-eu anr ma ler laer lawr aqyuif nyir-awq. Taqtaq ni oekeuv mawf mir-a ler laer nar khawfni oekeuv nya mae aqyuif nyir-eu dawqdaeq kali nya mae de. Teu nae larshaka arnan aryamq-eu lafkhoer lawr aqyuif nyir วันจันทร์ hawr nae วันศุกร์ ngae keuvni ngar nae larshaka arnan lawr aryamq nar khawfni naqli 9 laf-anr nae yanr ngae naqli 4 laf-anr keuvni laer-euq oe nya mae de aqyuif nyir de. Heu nar khawfni aqyuif nyir tser maqmeuq ya-eu anr nae dawqdaeq ya gha le-euq deuq lawr nar khawfni oekeuv-awq de laer cawq mawf mir-a tae aqyuif nyir-a lawr. Tiqkhawv lof-aer jawrdav ma aqyuif nyir-anr heugar nae nar, aqyuif nyir-anr arnan jawrmaeq tsaqgaq davdaef ma de. Nymrshawq heugar aqyuif nyir nar tanqjoer-euq lawr. Aqdui-euq aqkaq-euq arnan de iqnan nar khawfni lavdav siq yaf nga aqyuif nyir arnan nar khof tiqnan bala-eu siq lawr ghoeq siq arkhof lanq tiqkhof aqyuif nyir-or. Taq-iq arnan nar iqnan วันจันทร์ aqyuif nyir arnan nar arnan ghoeq bala-eu siq nar khawfni กันยายน arkhof nar 2567 de aqyuif nyir de. Heu nar khawfni-a lafkhof tawf lavtawf aqyuif nyir nar tanqjoer-euq iqnan aryamq-eu lafkhoer aqyuif nyir-a lawr. Ngaq heugar nae nar, garkawv-aer heu maqya jagaq dawqnaeq minav lawr dawqcar nymr gar tiqbymr gar bi narhaq dav nya aqyuif nyir-or. Nymr byawq laer car-euq dawqcar de aqnyir aer mir nae car-euq dawqcar nga aqyuif nyir-a 30 khawf khawf lar-euq cawq maqbaw siq de laer car-euq nga de tiqkhawv lof-aer narhaq byawq dav ma. Dzawqghae jir ni tsaqler ma. Aerkhawf ni yawkaq maqbaw siq te. Zaqmyawf myawf-eu maqngeur de. Maeqsuir jir ni maqsuir nya nya-aer, aqdir dir ma-aer laer yawkaq jir maqdzawr de. Smq tser byanlar mir-a, miqdzer gawqyoeq maqpav mawf nya-aer, aqsur ghaq khawf guiqlanq dzanr nae sheuqlar sher. Zaqmyawf myawf-eu maqngeur de. Maeqsuir laer jir laer ni maqsuir nya nya-aer, aqdir dir ma-aer laer yawkaq jir maqdzawr de. Smq tser byanlar mir-a, miqdzer gawqyoeq maqpav mawf nya-aer, aqsur ghaq khawf guiqlanq dzanr nae sheuqlar sher. Aqsur ghaq khawf guiqlanq dzanr nae maqanr sheuqlar sher deuq. Teugar nymr paq nae bi narhaq dav-euq dawqcar teubymr nar lawr, yawqnyir-euq aqnyir Amy nae car-euq dawqcar, yawqnyir byawqbyawq laer-euq car-euq dawqcar mae de lawr. Smq tser khof khof lar ghae cawq maqbaw siq de laer nga taeq yawqnyir narhaq byawq dur. Yawqghaq navluf ghae-euq lawr, yawqnyir jawrnan pavlar-anr nae narhaq lar-euq yawqnyir yawqghaq navluf ghae-euq uqduq tanq ma de, yawqnyir de. Nymrcawq nar ngaq naeq-aer aqyawf ceuq muiq nae tiqkhawf lof-aer jawrdav ma. Yawqnyir jawrnav luf cantae nae narhaq laf-eu lof-aer lawr, maqkawr paq nae khawf ni narhaq nya hawr nae, Facebook khawf paq nae khawf ni narhaq nya mae lawr. Nymrcawq-eu gar yawqnyir Facebook khawf paq nae narhaq luf-eu siq yar ghaq jaeq ni ngar yawqnyir กดแชร์ naeqlaf-eu ghae 29 pov lawr. Yawqnyir teumirnae yawqnyir Facebook khawf paq nae narhaq luf nar khawf ni กดแชร์ aer-eu teu janrnaeq mae. Yawqnyir กดแชร์ nya deuq nar de yawqnyir de. Yawqha-euq cawq lawr Facebook paq cawqcawq taq-euq deuq-anr yamawr keuv paq-aer yawqnyir-a lawr. Yawqnyir heugar nae nar garkawv laeqhmq taq-euq jagaq dav daef ma. Yawqnyir yawqjawr navluf ya aernaeq-eu lof-aer, lawr myawq mr duq heugar deuq-anr สถานี heugar hmq nar khawf nae รัฐบาล guikaq mr myawq, รัฐบาล-euq garkawv yawqnyir nya jagaq aer gaq dav daef mae de yawqnyir de. Teumirnae lawr yawqnyir nymrcawq-eu gar ardanq bae-eu garkawv yawqnyir jagaq aer gaq dav naeq aer heu nar khawf ni iqnymr lawr aqdui-euq taq-ir mirkhanq-anr รัฐบาล yawshuif javlar mae de yawqnyir de. Teu dzeurlar ngae arnan khof ngae nan yawqnyir นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร lawr yawqnyir teu คณะรัฐมนตรี tsawrmyanr dovle-euq deuq yawqghaq navluf sheuq-awr nae sanqpaq-eu nymr lawr le-awr nae-euq yawqnyir-or teu nae sanqpaq jawrgar lawr sarjax dawq ya aer ler nae-euq gar mr dav-eu aqjeq jeq mr dav gharduq ler, yawshuif yawdawr aqjox nae mr dav gharduq ler laer-euq ya aer naeq ler-euq nga. Sanqpaq bae lawr nar sanqpaq nae dawq bifnaeq le-awr nae-euq heugar nae taf nar gar mr dav aryamq tsaqlar mae yawqnyir-a. Lawr mirnan hmq nan nae tsaqlar mae de yawqnyir de. Mirnan hmq nan nae teugar tiqkhawf lof-aer-euq sanqpaq nymr le-awr nae sanqpaq-anr lawr sanqpaq maeqshi lawr yawqnyir-awr sarjax dawq teu ya aer-awr nae lawr yawqnyir sanqpaq nae dawq bifnaeq lof-aer jawrjawr mr dav gharduq ler laer-euq yajanr dav mae de yawqnyir-or teu arnan khof ngae nan nae mae yawqnyir-a lawr. Nar heulof-aer janr dav jir-euq nar khawf ni คณะรัฐมนตรี yawshuif javlar-euq รัฐบาล yawshuif javlar-euq laer sawr-eu nga nae yawqnyir lawr nar teugar nae mirnan yawqnyir-or mirnan nar khawf ni uqshawq hawpav nae lawr yawqnyir-or ราชการ miqcoeq tiqbyan ni dm-awr nae-euq lawr teugar ทำเนียบรัฐบาล laer kur mae lawr รัฐบาล nar myawq mr-euq duq-anr maeqshi nyiq pav lawr รัฐมนตรี hawpav hawr nae-euq aqdui-euq นายกรัฐมนตรี lawr tiqkhawf lof-aer-euq aqbar mawrkawr tawq-eu nga de yawqnyir-or de. Aqbar mawrkawr tawq ghaq jir nar khawf ni-aq teu คณะรัฐมนตรี bawqdzaq-eu gharduq de laer mirnan nae-euq jadav ghae mae yawqnyir-aq aer lawr. Nar yawmyaq jeq yawmyaq kawv lafkhoer khawf ni yabawq jadav-euq nga yawqnyir-a ngar. Yawnymr nymr laer-euq lawr yawqnyir jagaq aer gaq dav naeq nya de dzeurlar ngae mirnan lawr คณะรัฐมนตรี pav bawqdzaq-eu lafkhoer aqjeq arjir-euq garkawv-anr janr dav de รัฐบาล yawshuif-eu gar hmq de laer lawr yawqnyir-awr ghoeq jeq tser jeq byanni-euq jav nga yawqnyir teugar nae รัฐบาล yawshuif heu heugar hmq aqyawfnyir-euq gharduq aqdui-aq taq mirkhanq gharduq huiqlar manrlar ni lawr yawqnyir-awr yawqnyir yawmuiq jawrshar dawr pav muiqdaq lar nyani mrjaq khawf dawr pav muiqdaq lar nyani janr dav ma de laer aerdov lef-eu dawq aqyawfnyir-aq lawr tiv nar khawf ni jirjawf dav hawpav-anr cawba naeq-eu jeq yawqnyir-aq nymr yaer-eu deuq maqaer, Loyaer-euq deuq-anr maqaer lawr, iqnyir-eu garkawv heu nyiq kawv-anr jawrmaeq hawluiv da-aer de, yawhuiq huiqdzaeq-eu nyiq kawv heu nyiq kawv-anr de laer lawr. เยอรมัน รัฐบาล เศรษฐา hawpav-euq gharduq nar khawf ni jirjov da-aq cawq หนี้นอกระบบ laer kur mae lawr, iqnyir-eu khoerpaw cawba naeq-eu tsawrmyanr bi dawq-anr le nae tiq ghaq arcaev arcaev tiqpov arcaev arcaev cawba dav naeq-eu khoer hmq nmr-aq, khoer hmq-aer janrluf-a siq. Aerkhawf ni iqnymr yawshuif heu nar khawf ni lawr หนี้นอกระบบ lawr, iqnyir-eu gar nae lawr nymr yaer-euq ghaq-anr nae shaq-eu lor, loyaer nae shaq-eu deuq-anr lor, heugar deuq-anr aqcawq maeqhu nae cawba naeq-ir de laer tov-aer keuv nga taeq iqnyir-a. Nyiq nar khawf ni teu nae ลดค่าพลังงานสาธารณูปโภค laer kur nga taeq, dzaqdzaq dawrdawr-eu jeq maqaer, naqma poeq maqaer, miqdzaq poeq maqaer, tavkaer poeq maqaer, heu aqjox janr nae bi ga ka ler nae iqnyir-anr teunav nar maqbi shaq ni-euq janrnya paq nga laer heugar-eu kawv-anr khawf ni-a laejae daqma de laer nga taeq iqnyir-a. Hawr nae lawr, smr nar khawf ni mrjaq khawqdawr pav muiq davlar nyani hawr nae digital wallet lawr, iqnyir-eu teugar sardar tiq muir baf bifnaeq nae bi jmq-eu, bifnaeq nae bi jmq-aer teugar teukawv khawf ni-a ngeur ma de, mr daq mar siq de laer tov-aer keuv nga taeq iqnyir-awr. Hawr nae oeq nar lawr iqnyir-eu teugar nae แก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ laer kur nga taeq iqnyir-eu heugar-eu kawv-eu gharduq nar khawf ni iqnyir-anr online hawpav nae mirshuir shuir dzaqlar-eu sardar yurdov dzaq-eu aer-eu teu, teugar teukawv hawluiv dav naeq ma de laer tov-aer keuv nga taeq iqnyir-a lawr. Nar teu taef maqngeur ภาษี-eu garkawv khawf ni par janr dav siq jer iqnyir-a lawr. รัฐบาล pav sardar aqjox janr nae-euq povlanq nya paq nga lawr, sardar povlanq nya nar khawf nae iqnyir-anr ngaeq-aer par cawba daeq ja-eu beu lawr, iqnyir teumirnae ภาษี-euq garkawv-anr khawf ni janr dav jer dzeur lar ngae lawr, sardar tiq ghaq nar, aqba siqshir nae armuir arsae pov ya nya tiq khof-anr arlav nae pov ya nya-eu, aerkhawf nae ภาษี tiqjawr maqya dov haw-eu lawr iqnyir-eu heugar-eu deuq รัฐบาล pav hawluiv dav-aer de laer tov-aer keuv nga taeq iqnyir-a. Hawr nae aqja tiqkawv-euq gharduq nar khawf ni teu dawqdae ghar-eu pav aqjox janr nae-euq heunav maqtser parbi muiqdav lar paq nga laer-euq par janr dav siq jer lawr. Aerkeuv nar khawf ni aqdui-euq taq mirkhanq heu iqnyir-awr sardar pov ya myaq nya duidui-euq gharduq nar khawf ni dawqdae ghar-eu pav iqnyir-a tiq khof tiq khof lafkhoer lawr, daqyan heugar aqdui-euq taq mirkhanq lafkhoer lar anr lar anr dawqdae ghar lar yawmyani-euq jawr-a de iqnyir-a de. Teumirnae heunav maqtser muiqdav lar nyani sardar taq mirkhanq-anr myav maqtser pov anr laf nyani aqjox janr nae janr nya paq nga laer heugar-eu kawv lafkhoer khawf ni-a caw tae dav ma de laer tov lof nga taeq iqnyir-a. Aerlawq nar teu taef maqngeur tsawrhaq yaq heu lawr, ความเท่าเทียม laer kur nga lawr, yawqghaq navluf tiqkhawf navni dir gharduq laer aqjox janr nae-euq bipyeuf ler nya paq nga laer khawf ni laejae dav ma de laer tov lof-aer keuv nga taeq iqnyir-a. Tiq ghaq tirghaq aqgor dzaeq huiqdzaeq nyir dzaeq laer maqbi baw ni lawr iqnyir-eu taq-eu tsawrhaq aerkeuv nar yawqghaq navluf tiqkhawf navni dir nyani gharduq lawr, yawqjeq navluf yawqpaw navluf lafkhoer de iqnyir-eu de. Sanqbof jawr yawqghaq navluf tiqkhawf navni yajawr ni lor laer lawr iqnyir-eu yawqjeq navluf tiqkhawf nar hawluiv dav naeq ma de laer nga taeq iqnyir-a lawr. Hawr nae lawr, jav-ir tiq hmq-eu gharduq nar khawf ni ยาเสพติด-euq garkawv-anr khawf ni tanqtae nae hawluiv dav-aer jer iqnyir-a. ยาเสพติด aqdui-euq taq mirkhanq-anr nanqyaq deuq-anr maqbi deuq ler ni aqjox-aer janrnya paq nga. Heugar kawv khawf ni hawluiv dav ma de laer-eu dawqtawvluf ghoeq jeq tser jeq byanni iqnyir-a lawr. รัฐบาล yawshuif heu nymr dovler nae gar mrluf-eu heu lawr iqnyir-eu heugar-eu deuq dawqtawvluf lafkhoer-anr garkawv kawv ma laer geuf-awr nae lawr, yawqjeq yawq maqmr laer maqngeur-a de. Aerkhawf ni garkawv heudeuq nar garkawv kawv ma laer geuf taq-awr nae heugar-eu deuq-anr nae-euq hawluiv dav naeq ma de laer tov lof-aer cavgaq aergaq nga taeq iqnyir-a lawr. Teumirnae heu nar khawf ni haeq mirnae hmq nawr nae-euq lawr, teugar uqshoe ngar aerkeuv ma lawr iqnyir-eu คณะรัฐมนตรี-aq tsawrmyanr jawqmaeq dovle jir-awr nae lawr iqnyir-eu. Aerkhawf ni gar mr dav-eu gharduq nar, sanqpaq maeqshi le-awr nae sarjax dawq ya aernaeq ler nae lawr iqnyir-eu sanqpaq nae dawq bifnaeq le-awr nae-euq khoergawr nae nar คณะรัฐมนตรี yawshuif laer sawr nae lawr iqnyir-eu gar ya mr dav mae. Arnan khof ngae nan tov lof janr dav nga. Arnan siq ngae nan lawr iqnyir-eu teugar nae รัฐบาล myawq mr-eu duq lawr, ทำเนียบรัฐบาล laer khoergar maeqshi nyiq pav-euq uqshawq pav aqbar mawrkawr tiqkhawf luf-eu tawq-awr nae khoergawr nae nar khawf ni ya bawqdzaq nae tov lof-eu janr dav ma de laer aerdov lef lof-aer lawr, ngar khawf ni iqnyir-anr lawr aqdui aqkaq-eu dawq-awr nae yawqghaq navluf khawf ni bi gaq keuv paq-aer-euq heulof-aer cavgaq aergaq dav naeq ma de. Teumirnae uqshoe aergaq-aer ya haw nar khawf ni yawqkawv navluf aqduimaf nae tafler-euq yawqkawv mae de iqnyir-eu yawqkawv navluf ngeur mae iqnyir-a haeq lawr. Teugar digital wallet 10,000 baht laer teu khawf ni haeq yawmuiq maqngeur maqsiq lar ngaq siq aerkhawf ni nymr keuv khawf ni-a bi jav dav ma de laer aqdui-euq นายกรัฐมนตรี nae dawq heulof bifnaeq dovlef-eu mirnae yawmyaq khawf ni nuima sarlar mae. Laer-euq ya maqsiq le heu maqya maqsiq le heu aqjox ghae le heu laer lawr. Aerkhawf ni teugar teukawv lafkhoer-aq lawr aqyawfmaf nae heugar heunav maqtser sarsawr nae lawr iqnyir-eu ngaeq dovlef-eu tiqpov laer parya dawq ngar siq iqnyir-aq aqjox-eu janrnaeq yanya paq nga laer aerkhawf ni teugar janrlar ngae lof-aer nar, bala-eu siq-eu lafkhoer lawr nar nmr-aq, tsawrhaq yaq-eu bafjav deuq บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ laer kur-eu teu jav deuq nar nmr-aq aqcawq maeqhu nae yanya paq-aer-euq ghae-eu ngar de laer teudawq nmr aernaeq nya nga nae iqnyir teugar รัฐมนตรี yawoer-aq nae teulof aertaq-eu jav-eu mirnae lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae aqyuif nyir-or, heugar-eu pawnae cantae nae-euq narhaq de aqyuif nyir-or de, teugar heu navmaqtser siqlar-euq nar khawf ni-aq, heulof-aer cafdov lef nar khawf ni aqyuif nyir heugar heu pawnae-euq caqgaq aergaq dav naeq-aer nae-euq bisiq bigaq-euq mar de aqyuif nyir-or de. Heunar khawf ni heugar ardanq bae garkawv aqyuif nyir caqgaq aergaq dav naeq-aer nae bisiq bigaq lawr. Artaq baq yawshuif jav lar mae de aqyuif nyir-or de laer lawr aqyuif nyir-or de. Heugar nae larmaeq awqpav aqdui-euq taq-aer tsawrhaq gharduq, aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu gharduq taq-aer mirkhanq gharduq gar mr dav mae. Lartaq baq yawshuif ghae de. Arnar jar tiqkawv-euq gharduq aqyuif nyir-aq lawr teu arnan heumyav nan lafkhoer uqyaer yaerle-aer jav ngar jer aqyuif nyir-aq lawr. Iqnan har nae aqkar nuisawq anr keuvni arciv yawmyaq ni yaerle-aer jav ngar de laer tov-aer keuv ngar tae aqyuif nyir-aq lawr 60 nae-euq 80 bymr keuvni laf laer-euq yaerle nya ngar jer. Aqdui-euq taq-aer mirkhanq-anr nae laftav awqpav maqaer, iqsaq awqpav maqaer lawr, doedoeni laer khawf-aer nya ngar aqyuif nyir-aq navmaqdov haeq awqpav navmaqgaq gaqkaq awqpav maqaer de aqyuif nyir-or de. Teumirnae lawr iqnan nuisawq lafkhoer lawr nar nmr arciv yawmyaq gar uqyaer yaerle-aer jav ngar de laer teulof-aer caqgaq aergaq de aqyuif nyir-or de. Nymr nymr laer aqyuif nyir caqgaq aergaq dav naeq-aer nae bisiq bigaq laer aqyuif nyir-aq lawr. Heunar khawf ni nymr heugar ardanq bae aryamq heu lafkhoer lawr aqyuif nyir nae tanqjoer nae-euq caqgaq dav naeq-aer nae bisiq bigaq garkawv aqyuif nyir-or. Heugar naf-awr nae lawr dawqcar tiqbymr laer-euq par narhaq dav ma aqyuif nyir-or de. Nymr heugar par nae bi narhaq dav heugar heu bymr nav lawr ardov mawrlanq nae car-euq dawqcar aqyuif nyir-aq lawr ghawq ir dzeur-euq khawf laer car-euq dawqcar nga de. Tiqkhawf lof-aer-euq narhaq byawq dav ma aqyuif nyir-or. Maqmawr nar nuir Teugar par nae bi narhaq dav-euq dawqcar teugar teubymr nar lawr, yaefnyir-awr ardawq mawrlanr nae car-euq dawqcar, yaefnyir-a lawr dawqcar-euq tsawrmyanr nar, ghawq ir dzeur-euq khawf laer nga de, yaefnyir-eu de. Yawqghaq navluf-anr pannaeq-euq bi narhaq dav ghae-euq, ya narhaq byawq-eu dur, yaefnyir yawqghaq navluf-aer lawr, yaefnyir-awr. Jawrnan paq lar-awr nae narhaq lar-euq yaefnyir jawr-eu dur, yaefnyir-a mawrkawr paq nae narhaq-euq maqaer, Facebook hawpaq nae narhaq-euq maqaer lawr le, yaefnyir tiqkhawf lof-aer-eu jawrdav ma de, yaefnyir-a de. Tiqghaq nav lawr nymr hawr-eu yagaq-euq nar khawfni lawr, mawrkawr paq-euq gardor nar khawfni-aq, AM 1449 kilohertz pawpaq naeq-euq narhaq nya mae de, yaefnyir-awr hawr nae Facebook hawpaq naeq-euq tanqtae nae narhaq nya-eu gardor nar khawfni tsawrmyanr nar lawr, yaefnyir-awr. Taq-eu sanqbof nae yabof nga nae yaefnyir สวท จุดเชียงใหม่ AM 1476 kilohertz teulof-aer-euq bof nar dovlar mae de. Teugar Facebook-euq lafkhoer lawr cawq pov gar le-anr nae bof ler nar yaefnyir-a lawr. Teugar teudeuq-anr le-anr nae lawr aqcawq กดติดตาม nae kur-eu teu jav-a yaefnyir-a cantae mar de laer lawr. Teugar teudeuq-anr cantae taq nar khawfni-aq lawr, yawqnan navluf cantae nae narhaq nya mae. Aqdui aqkaq-eu dawq-eu gardor nar khawfni-aq naqli yaef laf-aer nae ghoe laf nymr aryamq heu yamq lafkhoer tiqpov hawr nae aqkar nuicif lawr yaefnyir-awr. Naqli ghoe laf-aer nae caer laf-anr keuvni ja-aer tiqpov laer-euq par narhaq nya mae de. Marmar ni nar lawr heugar Facebook paq nae narhaq nya-eu, mawrkawr paq nae narhaq nya-eu heu nar khawfni aqdui aqkaq-eu dawq taef maqngeur-a yaefnyir-a. Dawqtawvluf-eu khof tsawrjeuq siq tsawrjeuq bini yawqha aryamq-euq lafkhoer yawqha yaefnyir nae tanqjoe lar ma. Aqkar nmr aqdui aqkaq-eu dawq jir-euq nar khawfni teu Kali tsawrjeuq-eu dawq lawr yaefnyir-awr laer-euq yaefnyir laer par tanqjoe lar mae. Kali tsawrjeuq-eu dawq jir nar khawfni taryaq-euq dawq, taryaq-euq dawq jir nar khawfni 11 nae 12 laf-anr keuvni nar, Laqhuq-eu dawq laer-a taef yaefnyir-a lawr nar 12 laf-anr nae nar khawfni naq-anr nae khoer ba yar ngae aqkar nmr ba oeq laf-anr nar khawfni teugar caermyawf-eu dawq laer par tanqjoe lar taef yaefnyir-a. Khof siq tsawrjeuq byanni yaefnyir nae tanqjoe lar mae de. Teumirnae yaefnyir-a nan gani heulof-aer cantae nae narhaq nya mae yaefnyir-a lawr. Heu nar khawfni tiqghaq nav yawshuif shuif laer narhaq lar-euq nar khawfni yasiq nya paq-aer laer-euq jagaq naeq laer de yaefnyir-a de. Yaefnyir-euq sho ardanq bae-eu aryamq-eu lafkhoer nar lawr yaefnyir-eu iqnymr aqdui-aq taq-iq mirkhanq heu รัฐบาล yawshuif javlar, นายกรัฐมนตรี yawshuif jawrlar, คณะรัฐมนตรี yawshuif javlar nae-euq lawr, teugar mr daq-euq jamae de laer lawr nar, sho aernaeq maqlawr yaefnyir-awr, yawshuif shuif laer-eu mirnan hawrbawq ja nae cavdov lef-eu siq jeq, 10 jeq byanni aqjeq jeq mr nae-euq laejae davler laer garkawv kawv ma lafkhoer lawr yaefnyir-a yaefnyir khawfni ya jagaq aergaq davnaeq maqnae yaefnyir ya cantae-eu sho ardanq bae aryamq lafkhoer nae narhaq laf-eu deuq nar khawfni-a lawr, heugar-eu kawv lafkhoer khawfni yasiq nya-eu dur yaefnyir-a lawr. Heugar nae nar garkawv yawqjeq yawq parya jagaq davnaeq ma yaefnyir-eu jawrlar ngae teugar กีฬาพาราลิมปิกเกม laer kur-eu teu jav nga lawr yaefnyir-eu ผู้พิการ laer kur nga lawr laer yaefnyir aqkuir-aq laf tiqjeq nav ca-euq deuq lawr yaefnyir khoerba กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส laer kur gar lawr yaefnyir-eu nuir ghaq ler nae lawr iqnan mirnan nae ngar taq yaefnyir-a jir ngar yawqjeq navluf lawr yaefnyir-eu aerkeuv ngae aqdui-euq taq-iq mirkhanq khawfni maqteq-aer de yaefnyir de heugar-eu pov-eu gharduq nar khawfni dawqtawvluf-eu khof lef-anr taw byanni ya laf ngaq de. 11 lef-anr ngeur nar hawr nae 13 lef-anr taw dae ya laf ngaq yaefnyir-a dawqtawvluf-eu mirkhanq-eu siq lafkhoer teugar ler nae nuir ghaq ler gaq-aer keuv ngae 21 tiqtiv-anr jav ngar aqdui-euq taq-iq mirkhanq heu lawr. Teu lef-anr รางวัล laer kur teu aqcawq taf ya myaq duidui-euq lawr. Naqbar tif myaq duidui-euq nar khawfni laqbui mirkhanq-anr nae ngar yaefnyir-a. Arlawq arnar aqdui-euq taq-iq mirkhanq heu-aq 21 tiqtiv-anr jav ngar mirkhanq-eu siq lafkhoer teugar nae nuir ghaq ler nae ya ler-euq lawr yaefnyir-awr. Aerkhawfni Arsiaq hawpav lawr Arsiaq tser mirkhanq hawpav naeq-euq laer aerkeuv nar khawfni aqdui-euq taq-iq mirkhanq nar naqbar tif ngar siq de aqcawq taf nya dzaeq-eu lawr yaefnyir-awr ya myaq dzaeq-eu laer aerkeuv ngar lawr nae yaefnyir lawr. Lef-anr teu ya myaq dzaeq lef-eu yaefnyir-a. Teumirnae lawr jawrlar ngae aqdui-euq นายกรัฐมนตรี khawfni-a teu nae นางสาวแพทองธาร ชินวัตร lawr laer yaefnyir khawfni-a lawr aqyawf-euq ghae-eu yaefnyir laqkhaq caw caer nae guiqlanq huiqmar de yawqghaq navluf nae aqdui-euq taq-iq mirkhanq-anr gharduq lawr teugar lef-aer nae nuir ghaq ler nae lawr aqdui-euq taq-iq mirkhanq tsawrmyanr yanya ni lef-anr รางวัล laer kur-eu teu lawr lafsawq teu ya lef-eu yawqghaq navluf-aer-euq hawr nae maqya lef-eu deuq khawfni aqdui-euq taq-iq mirkhanq gharduq gar mrler-euq yawqghaq navluf-aer guiqlanq huiqdui dui mar de laer teulof-aer aerkeuv ngar taeq yaefnyir-a. Arlawq marmar ni aerkeuv nar khawfni teugar teulof-aer-euq nuir ghaq ler-eu deuq aqkuir-aq laf tiqjeq nar ca-eu teu aqduimaf navmaqtser parya laejae ngar siq yaefnyir-a haw nar khawfni ngar khawfni teugar nuir ghaq gar haw haw jawrluf ma aryuif tiq ghaq lawr yaefnyir-awr heugar pov-aq aqyawf mawrdo tiq ghaq taef-aer smr lef-anr taw-aer teu ya laf ngaq yaefnyir-a. Arlawq aryuif teughaq-eu gharduq nar khawfni พี่แวว laer kur mae lawr nae yaefnyir กีฬาฟันดาบ laer kur nga de. Micaer lof-aer manrmanr laer ghae teu lawr laer-euq deuvdeuv-euq aqcawq ghaq ler nya-eu teu lawr laer yaefnyir lef-anr taw aqyawf-euq smr hmq ya laf ngaq laer yaefnyir pyur heugar-eu pov aqyawf nae-euq รัฐบาล pav nae ya lafsawq bifnaeq taef-aer 20 lam dzaeqni yakeuv nga de, yaef nyiq-eu de. 300 taw teu ya laf mirlawr, tiq ler-aq gharduq aqsiq lavbaf dzaeqni-euq yakeuv-eu mirnae lawr. Yaef nyiq teumirnae yaef nyiq-eu nymrshawq tiq ghaq nar, heulof-aer aqkuir aqlaf hmr maq tiqjeq nav car nae-euq lawr, yaef nyiq-eu teu narhaq luf-eu lawr, hawr nae lawr, yaef nyiq-eu tiq ghaq nar, yawqjeq navluf tiqbyan byanni mawrdo dovlawni yawqjeq navluf jav-euq khawfni ghaq maqanr nya ler, duvlae ni-euq gar maqmr nya laer jeqzanr khawf maqpyeuf ler nga ler laer-euq narhaq luf nar khawfni aryuif teughaq-anr haw nae-euq lawr, laejae-awq de laer ghaq bif-eu gharduq laer-euq caqgaq aergaq danaeq mawf mir-a de, yaef nyiq-eu ghaq navluf-eu de. Aqyawf ghae hae tiqnan khof-aq lawr, arkhof parhaw de, yaef nyiq-eu de. Aryuif heughaq tiqnan khof 50 khof jeq-ir nga, yaef nyiq-a sher nawr, Olympic, Paralympic Game laer kur gar lekeuv nya-awr nae-euq 300 taw tiqpov taef-aer-euq yanya-euq dzeurlar ngae tiq ghaq-aer heulof maqjanr haw nya siq jeq, yaef nyiq-eu teugar กีฬาฟันดาบ laer kur-eu teu lawr, yaef nyiq-eu tiqpov taef-aer-euq teulof-aer lawr, oeq khof-anr tiqpov janr dav gar heulof-aer tiqpov taef-aer-eu 300 teu yakeuv nya de. Aqyawf ardanq bae ghaq nga teulof-aer-euq janrnya de. Teumirnae aqyawf khawfni jaceuq ma. Aqyawf heunav arnavni laejae nae heulof-aer janrnya nga laer yaef nyiq-eu de. Teumirnae yawqghaq navluf-aer ghaq bif lafkhoer lawr, heughaq-anr haw nae, aryuif heughaq-anr haw nae, aqjeq mr dav sar dav khawfni heughaq-anr haw nae-euq ghaq bif-eu gharduq de laer-euq jagaq aergaq danaeq nae bisiq bigaq ler de, yaef nyiq-eu de. Hawr nae lawr, ja-aer tiqkawv heugar hmq-aer กีฬาผู้พิการ laer keuv ma tae yaef nyiq-a lawr. Aqkuir aqlaf tiqjeq nav ca-eu deuq-anr jakeuv aer keuv naeq ma de, yawmyaq khawfni nuiyaq dawq-ar lawr-ar laer-euq teu nae รัฐบาล pav nae digital wallet 10,000 บาท aer teu lawr, yaef nyiq-eu sawqdar 10,000 บาท bi nae nae bi yuf ma jeq laer teu ผู้พิการ laer teu yakeuv maer lor, yawqghaq navluf lor laer aernar khawfni-a, ผู้พิการ aer teu khawfni yawqghaq navluf-aer bif keuv ma de laer tov lar keuv nga tae yaef nyiq-a lawr. Aerkhawfni yaef nyiq-awr aqsur sur ghaq yanya gharduq ngar le laer keuv nar khawfni teu nae บัตรประจำตัวผู้พิการ laer teu yaya nga nae yaef nyiq teu บัตรประชาชน lof dur ler-eu lawr, aqkuir aqlaf tiqjeq nav car deuq khawfni aqyawf maqngae heulof-aer javluf ngar tae yaef nyiq-a aer lawr. Teumirnae hmq ya ja de. Arkhof maqjir-euq de laer par keuv nga tae yaef nyiq-a lawr. Arkhof maqjir-euq yaef nyiq, arkhof jir nar khawfni maqgeuf nya jer, yaef nyiq teumirnae arkhof jir miq-ar le lawr. บัตรประชาชน arkhof jir-euq lof-aer lawr, yaef nyiq-eu teu บัตรผู้พิการ teu arkhof jir-euq nar khawr mar janpar ir de lawr, teulof-aer nga tae yaef nyiq-a aer lawr. Nar teu taef maqngeur lawr, teu nae บัญชี khawf yaya ngar ธนาคาร บัญชี laer teu ma pav sardar dawq-anr naeq nya paq-aer-eu laer lawr, yaef nyiq-eu. Teumirnae aqjeq jeq ya laeqhmq-eu gharduq ngar le laer nar khawfni-a teu nae บัตรประชาชน lawr, ทะเบียนบ้าน lawr, yaef nyiq hawr nae oeqso ngar keuv ma lawr, เอกสาร lawr, teu mar mar ni-eu ngar aqkuir aqlaf tiq nav car-eu ghaq mar le laer teugar teu hmq de yaef nyiq-eu de. Lawr, yaef nyiq nar tsawrmyanr par-eu jeq jav-euq nar khawfni tsawrmyanr par-euq lawr, aqjeq nae aqjeq laer par ir-eu le laer-euq tsawrmyanr par-euq teu ya jav-ar de laer nga tae yaef nyiq-a. Garkawv-eu kawv tiqjeq nav ngeur nar khawfni-aq, teugar กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ laer kur gar lawr, ir nae ngaeqcawq ir de laer teulof-aer keuv nga tae yaef nyiq-a lawr. Yawqghaq navluf ghae-euq yakeuv nya paq-aer-eu de laer teu hmq-eu gharduq nar khawfni teugar นายวราวุธ ศิลปอาชา lawr, รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ laer kur nga tae yaef nyiq-a lawr. Teugar teu paw nae-euq caqgaq aergaq danaeq le-eu nga de yaef nyiq-eu de. Nar khawfni dawqtawvluf lawr, nymrshawq heugar yaef nyiq nae tanqjoer nae lawr, garkawv heudeuq ya caqgaq aergaq danaeq-anr nae bisiq bigaq yaef nyiq-a lawr, heugar nav-awr nae lawr, dawqcar tiqbymr laer-euq parbi narhaq dav ma de. Saqlaqma armawr nae car-euq dawqcar Teugar nymr par nae bi narhaq dav-eu dawqcar teu nar khawfni aryuif lawr teu saqlaqma armur nae car-euq dawqcar de laer irtaq laer lawr, aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr par nae bi narhaq dav ghae-euq narhaq byawq-eu dur aqyuif nyir-eu de. Heugar nae nar aryamq caer peu byanni dzaeqlar-eu lafkhoer nar khawfni aqyaer car-euq gar laer par nae-euq parbi narhaq dav ghae mar de aqyuif nyir-eu de. Iqnymr heugar par nae bi narhaq dav-eu heugar hmq-eu gharduq nar khawfni ardov sanrgeu yaerbyan guq nae car-euq aqyuif nyir-eu hmq par-anr bi narhaq dav nae-euq ghawq ir ma de. Yawqghaq navluf-eu lafmuiq jawrshar lof lafkhoer laqkhaq caer tavni-euq aqjar cif lawq de aqyuif nyir-eu de. Aqkar nawr cif lawr naqliq ghoeq laf-ar nae 10 laf-anr keuvni tiqkhawv lof-aer laer-euq par tanq dzoer lar ma de. Nymrshawq nar aqyaer car-euq heugar hmq par-anr bi narhaq dav nae ghawq ir ma de. Uqduq tanq ma. Dur-awr mawr ngaq ha, tiqma za uiqli, khofma mardov mir-awr khofzaq dovle mya, baqmuiq maqza sheuq-or. Myavbav tiqtanq maqdov, myavzaq dovle mya, khofdov ler laer aqdui maqsiq ni lawr mya, nymr ngae baqmuiq maqsheu zar muiq mirkhanq ma-or. Khofdov ler laer aqyawf zanrnaeq siq ghaq-or, myavnuiv ler laer aqdui maqsiq-a-eu, myaqkeuv caer ner lawqja smr paeq baqnae ngaq smr ciq-awr zanr nar dav-awr lar muiq-or. Ngar tser-awr myawf tiq-anr zanqnan bar tseqpae tov jir tiq-awr, khoerlof pav ghaq-or, khofdov ler laer aqdui maqsiq le-a, khofdov ler laer aqyawf zanrnaeq tiq ghaq Or, nymr tiq khof maqdov-awr myanr maqjav mir-a muiq-or. Tirlar maqdiq-eu harmyawv maqtsaeq le. Lawqmya ghaqnyir cawqdawq doeni ma. Tmr tiq-a-or, yaeqlof ngeur ba doeni maqbawq tiq-a le muiq-or. tiqgar tiqdawq ghae. Awr, bawrtsanr saflawq tiqgar tir yar ghae, cmqma tser lawr gawrtsawq tiqtsawq tsawqghaq-awr muiq-or. Jir ngaq siq le laer ngaq lmr tmr-eu maqngeur-eu, ngaq myaq za le laer ngaq dawq khawf khoer maqngeur ma. Bymir sursif dawqgaq-or, dawqdzawr mr-eu taef le muiq-or. Sur jawr dawqgaq-or nga-iq, dawqgaq tsaf heu taef le sher. Khaqjir nga ghaq baq nae tmrmawr maqtsanr mir-a muiq-or. Khaqjir nga ghaq baq nae lawnmr aermawf maqtsanr mir-a-or, zaqduq armawr ngaq ha tiq maq zaq-eu de. Lawrtsanr mawqdawq daq zar, miqtiq poer tmr darma dawq zaq. Lawrtsanr mawqdaq-eu maqshir mir-a, maqshir-eu lawr poer tmr daq-eu maqlaeq lef lawr mir-a muiq-or. Lawrtsanr mawqdaq-eu maqshir mir-a-or, poer tmr ler daq-eu maqlaeq lof. Aqli aqda lawrjir nuicaeq aqghaq zaqlawr mya, awqshaer shaq nya-awr. Shar gar nuicaeq aqmawr mya muiq-or, shar gar kuiqnoeq caeq aqmawr ngeur nga. Shar gar aqkuiq maqshir coer yur maqli ma laer dur nya muiq-or. Lawrjir maqshir nuicaeq maqdmq, oeqma iqlaer shar gar kuiq maqshir coer yur maqli-a-eu. Khoernar aqkuiq maqshir shar kawr taelawq mya, zaqkhav mirkhanq ma-or. Lawrjir maqshir zaqkhav-iq, baqhu khof nga, baqhu khoer-a baqmuiq. Maquq lif lawr mya, shar gar aqkuiq nuicaeq aqmawr ngeur nga, aqkuiq maqshir shar kawr tae nga, shar kawr tae shaq muiq maquq lif lawr mya, awqshaer shaq-aer nya-awr. Aer ngae muiq-or, aqkuiq nuicaeq le shaq muiq-iq, taecawq taeqlawr mya, shar gar aqkuiq maqshir shar Kawr taer ghaq lef-awr lawrjiq marshir zafkhav baf-euq khof ghaq-awr, lawrjiq nuicaer zafkhav baf-euq khof-a, baf-eu khoer-a bafmuiq maf-euq lef lawr mya, lawrjiq nuicaer bafmuiq sheucawv taef lawr mya. Awqshaq shaq-aer mya, aqdui armawr ngaq ha tiq maf zaq-eu ler, zaqkhav mirkhanq ma-or. Khoer tsuf tiq baf lor khawr ngar muiq-awq, ghaq heulof lar byan jar ngar de. Naqduq lof lar byan jar ghaq lef nga gar-eu ma. Tmr deur-eu aqdawq maqjav gar-eu maqbawq dui, yaerlof maqjav lawrma lar-eu duinya muiq-or. Khoer tsuf tiq baf, aqloq kawr ghaq lef-awr gaq-eu paer zaq nyiq nuidav. Hawr jar ngar muiq-aq, nyiq ghaq tmr-eu zaqda-iq, haqdawq jav-awr, nyiq ghaq dovlef shaqyoeq-a ter jar ngar muiq-or. Tmr-eu zaqda-iq, aqdawq jav ghaq lef nga, yawtmr ardawq miqnae ma ngar lof-aer, miqtmr yawdaef ma ngar ler ni laf. Yawtmr ardawq miqnae ma ngar lof-aer, yawlaeq maeqlaer miqnae maqbyawq lof-aer, miqlaeq maeqlaer yawlof maqbyawq lef ni, nyiq ghaq tmr zaqba aqdawq javle lar lawrma muiq-or. Ardovlef shaqyoeq-a ter jar ghaq lef nga, shaqyoeq meuq bar ter-awr, siqmaq ma guiqle ni, shaqyoeq meuq bar ter-awr siqmaq danq ghaq le. Awr, nyiq ghaq tmr-eu zaqba aqdawq jav nga, jawqdae nuima-euq nae dur, nuidui zaq-eu le lar, nuima larkhoer noeq lar, nuinoeq zaq-eu le laer muiq-or. Mar larkhoer noeq lar, nuinoeq zaq ghaq le nga. Khoernmr maqghof baq-awr tiq nyir sheuq lawq myav sher maqluv sawr baqsheu tiq mir tsawrma yufjaq byaq ghaq lef nga. Khoernmr maqghof baq-awr tiq mir sheur nga. Maqor aqbaq sheuq ngae sheuq bor maqlaeq sheuq lawq myav gar-eu khof tsof tiq ma lor jav nga muiq-or. Mar baqsheuq nae maqbor lef lawq myav-or, bofluf yaer ni tsuif nga. Tsuifluf maqlaeq tsuif nga, bofluf yaer ni ngaeq tsuif. Ngaq gaq lef lawq myav, zaqkhav bafmuiq ngaeq sheuq ngae yawr mir-a muiq-or. Khar sheuq ngaq hir lor maqyaw mir-a muiq-or. กระทรวงพลังงาน แนะขับรถยนต์หน้าฝน ในช่วงฤดูฝน ไม่ว่าจะรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน หรือรถยนต์ไฟฟ้า ก็ไม่ควรขับรถลุยน้ำที่ท่วมสูงเกิน 30 เซนติเมตร หรือประมาณครึ่งล้อรถ แต่หากจำเป็นต้องขับผ่านเส้นทางที่น้ำท่วม